Nehemiah a lian 13. Nehemiah puahphatte. Tua ciangin amaute in mipi zakin Moses laibute sim uh a, Pasian mite kikhopna ah Ammon mi le Moab mite a kihel ngei loh nading thu kiphawkkhia hi. Bang hang hiam cihleh amaute in an le tui tawh Israel mite na dawn lo uh a, amaute a samsia dingin Balaam cial zawsop uh hi. Ahi zongin tua samsiatna thupha in hong heisak hi. Mite in hih thukham a zak uh ciangin Israel mite lak panin gamdang suan peuhmah khenkhia uh hi. Ahi zongin tua hun ma-in i Pasian biakinn sunga van koihna inndeite a uk dingin a kiseh Tobiah tawh a kimeltheih siampi Eliashib in Levi mite, lasate le kongcingte tungah piak dingin a kisawl an tawh biakna paknamtui um le beelte sawma khat a kipia an, lenggahzu le sathau le siampite adingin a kipia nate a koihna ngei uh inndei lianpi khat Tobiah adingin bawlsak hi. Babylon kumpipa Artaxerxes in a uk kum 32na kumin ama kiangah pai ka hih manin hih thu a pian laitakin Jerusalem ah ka om kei hi. Tawlkhat khit ciangin kumpipa kiangah a khuan ka ngen a, Jerusalem ah ka ciah kik hi. Tua ciangin Tobiah adingin Pasian biakinn huang sungah inndei khat a vaihawmsakna thu Eliashib gamtat hoih lohna ka phawkkhia hi. Hih thu ah lungkim het lo ka hih manin inndei sung panin Tobiah vanteng ka lawnkhia hi. Tua ciangin tua inndei a siansak nading uh le Pasian biakinn a um le beelte an tawh biakna le paknamtui a koih kik nadingun thu ka pia hi. Levi mite ngah dingte amau tungah kipia lo ahih manin Levi mite le lasate in a nasep ngeite uh nusia-in a lote uh ah na a sepna uh zong ka phawkkhia hi. Tua ahih ciangin uliante tungah ka lungkim kei a, bang hangin Pasian biakinn kinusia cip ahi hiam ka ci hi. Tua hi-a amaute kaikhawm kikin amau sepna ngei mun ciatah ka pangsak kik hi. Tua ciangin Judah mite khempeuh in an, lenggahzu le sathau sung pan sawma khat hong paipihin van koihna innte ah hong tun uh hi. Tua ciangin tua van koihna innte a kem dingin siampi Shelemiah, laithei Zadok le Levi mi Pedaiah le amaute a huh dingin Mattaniah tapa Zakhul, a tapa Hanan ka seh hi. Bang hang hiam cihleh amaute mi muanhuai ahi uh hi. Amau nasep pen a sanggamte uh tungah amau tan ciat uh a hawmkhia ding uh ahi hi. Ka Pasian aw, hih thu tawh kisai-in kei hong phawk inla, ka Pasian biakinn le a nasep nadingin ka sepsa gamtat hoihte maimangsak kei in. Tua hun lai-in Judah gam sungah mite in Sabbath ni-in lenggah sukin a khawhsate uh khawmin late tungah suanin lenggah thei le van namkim Sabbath ni-in Jerusalem ah hong puakna ka mu hi. Tua ni-in na a zuakna uh hangin ka lungkim lohna amaute tungah ka gen hi. Jerusalem khua sunga teng Tyre khuamite in zong ngasa le van namkim hong paipihin Judah mite tung le Jerusalem khua sungah Sabbath ni-in zuak uh hi. Tua ciangin Judah uliante tungah lungkim loin amaute kiangah bang hangin hih bangin hoih lohna gamta-in Sabbath ni ninsak ngam na hi uh hiam? Na pu na pate uh tu-a bang teekin a gamtat manin eite tung le hih khuapi tungah hih bang siatna khempeuh hong tung hi lo ahi hiam? Tua hi napi-in note in Sabbath ni nitsakna tawh Israel tungah hehna tamzaw na tungsak uh hi, ka ci hi. Tua hi-a Sabbath ni ding khuamial ciangin kongpite a kikhak nading ka sawl a, Sabbath bei khit mateng a kihon loh nadingin thu ka pia hi. Tua ciangin Sabbath ni-in khua sungah van hong kilutpih loh nadingin kongpite a cing dingin ka nasemte pawlkhat ka koih hi. Tua ahih manin sumbukte le na nam tuamtuam a zuakte khatvei nihvei khawng Jerusalem khua pualamah giak uh hi. Ahi zongin amaute hilhkholhin amaute kiangah, bang hangin kulh gei-ah giak na hi uh hiam? Nong giah kik uh leh note tungah thu kong bawl ding hi, ka ci hi. tua hun a kipan Sabbath ni-in amaute hong pai nawn lo uh hi. Tua ciangin Sabbath ni a siangtho-in a omsak theih nadingun amaute kisiansuah tawmin kongpite hong cin nadingun Levi mite ka sawl hi. Ka Pasian aw, hih thu ah zong hong phawk inla, na itna tawh kizui-in siatna panin kei hong pengsak in. Tua hun lai mahin zong Judah mite in Ashdod numei, Ammon numei le Moab numeite a tenpihna le a tate uh kimkhatin Ashdod kampau a zatna le Judah kampau zang thei loin amau pau ciat bek a zat theihna thu ka mukhia hi. Amaute taigawpin ka samsia a, pawlkhat satin a sam uh ka bawhsak gawp hi. Tua ciangin Pasian min tawh amaute ka kiciamsak a, note in amau tapate zi dingin na tanute uh na pia kei ding uh a, na tapate uh zi ding ahi a, nomau zi dingin ahi zongin amaute tanu na la kei ding uh hi. Israel kumpipa Solomon zong tua bang numeite hangin khial hi lo ahi hiam? Minam tampite lakah amah tawh a kibang kumpi khat zong om lo a, ama Pasian in amah itin Israel khempeuh tungah kumpi in amah koih hi. Ahi ta zongin gamdang numeite in amah nangawn khialsak zo hi. Tua ahih ciangin Solomon aw, nangma gamtatnate hong zui-in gamdang numeite tenpihna tawh hih siatna lian khempeuh gamta-in i Pasian tungah hong zuautat ding ka hi uh hiam? Ka cisak hi. Siampi lianpenpa Eliashib tapa Jehoiada tapate khat pen Horonaim khuami Sanballat makpa na hi hi. Tua ahih manin keima kiang panin amah ka hawlkhia hi. Ka Pasian aw, amaute in siampi nasepna le siampite le Levi mite thuciamna siasak uh ahih manin amaute thei ta in. Tua bangin gamdang tawh a kizomnate khempeuh panin amaute ka siangsak a, siampite le Levi mite a nasep ngei mah uh ah ka semsak kik hi. Tua ciangin a kisia hunin zat dingin cih ding sing tawh biakna le anpal tawh biakna ding ka vaihawmsak hi. Ka Pasian aw, a hoih lamin kei hong phawk in.